Donc dans cette vidéo que vous venez de voir de Vincent Payon, qui est la promotion de son livre « La Révolution française n'est pas terminée », on peut clairement entendre qu'il parle d'une spiritualité, voire une religion spécifique, mais encore, on aimerait savoir quelles sont ses ambitions. Et bien ses ambitions, il nous les dit dans son livre, c'est bien une nouvelle naissance, une transsubstantation qui opère dans l'école et par l'école, cette nouvelle église avec son nouveau clergé, sa nouvelle liturgie, ses nouvelles tables de la loi. Il dit encore, c'est au socialisme qu'il va revenir d'incarner la révolution religieuse dont l'humanité a besoin. Quand on sait qu'il est aujourd'hui ministre de l'Éducation, on se pose la question de savoir si son gouvernement le soutient. Eh bien, il faut savoir que oui, car Jean-Marc Ayrault lui-même a parlé, dans l'entretien au journal du dimanche, il faut être capable d'arracher l'élève à tous les déterminismes familial, ethnique, social et intellectuel. En clair, garder que les valeurs républicaines. Et on entend aussi Laurence Rossignol parler lors d'une émission, dire que les enfants, aujourd'hui, n'appartiennent plus aux parents. Je vous laisse regarder. C'est aussi ce qui protège l'enfant, c'est ce qui protège tous les enfants et garantit aux enfants les mêmes droits et l'accès aux mêmes valeurs. Les enfants n'appartiennent pas à leurs parents. Donc la République doit leur offrir la religion à la maison. À la maison, oui. Non, et chaque enfant doit pouvoir accéder à des lieux qui lui permettront lui-même ensuite de faire son choix. Mais ne prenez pas c'est le cadre de l'école publique. C'est le cadre de l'école publique. C'est injuste. Oui. Alors c'est l'interdiction écoutez, des écoles. c'est ce dont la France a besoin. Juste pour qu'on comprenne bien, Laurence Rossignol, vous voulez dire qu'il y a des lieux neutres où il ne subit pas l'influence d'une religion. Mais à ce moment-là, pardonnez-moi, mais à ce moment-là, d'interdire, Et donc la crèche publique. excusez-moi, d'interdire aux élèves de venir voiler, c'est en gros leur dire allez dans une école musulmane. De leur interdire aux élèves de venir avec une kippa, c'est leur dire allez dans une école juive. Ne venez pas dans les écoles de la République. Oui, sauf que c'est pas comme ça que ça s'est passé. En protégeant l'école des signes extérieurs de religion, on a permis à beaucoup d'enfants d'imposer d'aller à l'école à leurs parents dans une attitude laïque et neutre. Et on les aide aussi à faire leur propre choix et à s'émanciper de règles qui ne sont pas forcément celles qu'ils choisiront pour eux-mêmes et pour toute leur vie. Après avoir entendu Laurence Rossignol, on est en droit de savoir quelles sont leurs valeurs. Et quelles valeurs comptent-ils inculquer à nos enfants? Lorsque l'on sait surtout que la nouvelle Marianne, symbole de la République, est la chef des Fémènes. Et qu'on entend Vincent Payon dire qu'il compte tuer le catholicisme. Voulez-vous voir, en quelques images, ce que font les Fémènes aux catholiques qui défendent leur liberté de culte? Regardez par vous-même. المدرسة طلعت قذرة زبالة حزب الله ونعم الوكيل فيهم. انا هذه مدات لي شي 4 شهور ولا جا له انفيكسي اللور. حنا ما عرفناش بلي المعلمه كدير له شي حاجه. التحرش الجنسي اغتصبت لينا ولادنا، هذه بنت الحرام وكتشيفهم وكتوري لهم شي حركات. انا ولدي كيدير شي حركات ما نقدرش نقول لك شي حركات كيدير، يعني انت ولد كبير. انا راجلي كيقول لي منين تعلم هذا الواد انت كيقول لي انت نفستي لي ولدي وانا نفسد ولدي. كيقول لي منين تعلم هذا الشيء؟ واش كيشوف في التلفازه؟ احنا يا حرام حنا يا مسلم واش نديروا هذاك الشيء في التلفازه؟ والدي انا تعلم في المدرسه، تعلم هنا، تعلم عند هذيك المعلمه بنت حرام. هذه راه خصها تحاكم، ما غاديش نقول لك لا راها مريضه نفسيا، الا ما هي مريضه نفسيا مرضتنا ولادنا، حتى حنا دوك ولادنا مرضوا. واش انت ولد عنده 3 سيونس ما كيقدرش حتى يهضر، ما يعرفش يهضر، شنو غادي يقول لك من غير الحركات؟ كيدير الحركات وصافي. وكاين مرضوهم. هذه مدرسه، هذه مدرسه اللي غيتربي لنا الجيل ديالنا وولادنا اللي غادي نديروا فيهم الثقه التامه، جايبينهم مخلينهم ناعسينهم ومكلينهم مشربينهم. الله يرحم لكم الوالدين، يخصها غادي نوقفوا على هذا الشيء. هاد المره وقع لهاد الولاد، المره الاخرى ما نعرف من غادي يوقع. هذيك المره شدوا ليا الولاد بيناتهم، يمكن كيشوفوا هذاك الشيء من المعلمات. الله يرحمكم الوالدين، يخصكم توقفوا هذا الشيء. ما بغيناش الولاد غادي يضيعوا، غيعقدوهم الصحه ديالهم. وهذا الشيء كيستروه على ولاد المغاربه، كيستروا عليهم ما عرفناش علاش. كنمشيو نشكيو كيقولوا لنا سكتوا هادي نعدلوا هذا الشيء.
كل شهر تقريبا نشكيو هذا الشيء ونهضروا نديروا اجتماع يقولوا لك هذا الشيء ما يوقعش الاولاد. هذا الشيء نتوما ولادكم ما مربيينش، ولادكم ما فقيرينش، ولادكم ما مربيينش. اللي حصل اللي بنتي بقى لها كذا شهر بتشكى من جسمها من الداخل وانا ما اعرفش، فاتاري من المدرسه بتعمل معاهم يعني شيء فظيع وانا ما اعرفش. بس حسب الله ونعم الوكيل، مش عارفه مش هقول اكتر من كده. انا عايزه حق بنتي دلوقتي وحق العرب دول. هو احنا هنا عشان مسلمين ولا ايه؟ مش عارفه هنهرب بيهم فين. احنا مودينهم المدارس عشان تبقى امان المدرسه، المدرسه طلعت قذره زباله. حسب الله ونعم الوكيل فيهم.